Tam sim no kuv yuav muab 499 dollar yom, coj los trade xav kam nplais kom mus txog 600 na, ces kam nplais yog 100 dollar yom. Maib thib ib no kuv yuav pais yog 35 xwb na, tsis pais 45 yom, pais 35 xwb na. Ces los peb xav kam nplais ua ke na, nyob hauv tab laj Dogecoin yom. Ok, kod xwb na. Liab los ntau theej heev, tam sim no nws los cas nkaus lub neo hav yom, ces kuv thiaj li xuam qhov no na. Kuv tsis neb nam rau leej twg xuam yam kuv yom, vim tias tab laj nws yog trend qhov loo zoo nkauj tab sis pais xuam kod xwb, tab sis kuv saib nws los txog neo hav ntawm no ces kuv kod xwb ib teg qhov no xwb na. Ces saib nws puas yuav ntsuab tau raws kas vib qhob, yog tias nws thab lub pais li lawm thiab no los peb yeej xiam li na, hais tias nws ho phav tuav tau ib theej qhov no no los peb win na. Ok, ntsuab vib xwm thaib tau na. Tsis xam maj ntsuab tau yom, tsis xam maj ntsuab tau na. Nws ob plaub rau xya theej nkaus na yom, xya theej nkaus lawm. Ces pais 70 na, maib no na. Maib ntawd pais 35 yom, maib no pais 70 na. Ces los peb lub no ke na, seb puas xam maj yuav win tau. Yog maib no ntsuab ces kod qhais toj xwb na. Ho yog tias nws tseem phab nyas liab pais li thiab no los yuav kod qhais raws li na, rau qhov tias nws hem qhais nws nkag los ntau yom. Kod xwb na, rau qhov tias ob theej ntawm no nws raug das tag nrho na, ob theej ntawm no raug das tag nrho pom tau tias hem xwb nws nkag los ntau thiab na yom. Ces kuv ntseeg tias maib no nws yuav xab lam tau ntsuab li na, rau qhov tias liab tau ob plaub rau yim theej kiag na, theej no theej thib cuaj lawm, maj cais tias ntsuab laib rau peb na. Maib no maib khu nyiaj los, yog hais tias xiam maib no thiab no ces peb twb los yog 100 kiag na, 100 tawm me ntsis thiab na. Ho yog tias win maib no ces peb npuaj kiag na. Kev lab maib thib ib ntawd los na. Win, ok. Npuaj na, tam sim no yom, peb xiam maib thib ib peb npuaj maib thib ob na, tam sim no muaj kam nplais 31 dollar na. Ces maib no kuv pais 30.5 na. 30.5 yom. Los peb lub ua ke na. Yog maib no liab ces kod xwb dua na, kod xab lav na. Yog nws liab los ntsuab ib theej rov qab liab mus ces peb xiam na, hais tias nws liab los txog qhov no es ntsuab liab rov qab ntsuab no ces peb win na. Ok, kod xwb na, xab lav kiag xwb. Ces yog hais tias nws xab lav zoo li kuv hais liab ntsuab liab ntsuab qhov no li ib ob theej nws mam nqi no ces peb noj kiag xwb na, hais tias nws liab liam tim los ntsuab ib theej rov qab liab liam tim pais ces peb xiam li na. Tab sis kuv saib volume dawb zog, MACD nws ib nyuag phav tua so zog ces kuv ntseeg tias nws xab lav li ib ob theej ntsuab qhov no nws yuav nqi los nws mam pais rau hauv ub na. Ho nws tsis nqi los tej zaum nws yuav phab nyas rov qab nce os. Ok na, maib no tab laj nim nim rau peb na. Ntseeg hais tias yuav win tau yom, tam sim no npuaj 12% na. Ok, tshuav ob vib xwb na, npuaj laib li na maib no. Xuaim nkas tshaj plaws na, tam sim no peb win los dua yom. Muaj kam nplais na, 60 dollar na, muaj kam nplais 60 dollar yom, ces maib ntawm no yuav pais li cas? 35, maib no pais 35 yom. Los peb lub na, yog maib no liab me me ais ces kod xwb dua thiab na, xab lav dua na. Ho yog hais tias ntsuab no los yuav kod xwb pais na yom, caum hem xwb pais xwb na, ces kod xwb ua ntej xwb yom, rau qhov tias MACD los kiag na, volume dawb pais yom, peb pom saum no nws liab los nws kuj ntsuab tau peb maib na, ces qhov no kuv ntseeg hais tias nws yuav ntsuab tau peb maib pais kom ze tsawv saum no yom. Ces yog hais tias nws ho ntsuab laib thiab no los peb npuaj na, hais tias nws ho cia li liab lawm no los xiam pais yom, xiam lawm peb tseem tshuav kam nplais 24 dollar na maib no. Maib no mas xiam na, tshuav 10 vib xwb na. Ok, tseem muaj kev cia siab na, ntseeg hais tias vib xwm thaib nws yuav ntsais ntsuab tau rau peb na. Ntsuab kiag, ntsuab kiag. Ok, xiam yom. Tsis xam maj ntsuab tau peb maib na, ob maib xwb nws liab lawm yom. Ces pais 24, soj, maib ntawd kuv pais yog 35 yom, maib no pais 70 na. Pais 70 dua khu nyiaj thiab peb thiaj muaj npuaj yom, yog peb pais me xwb ces yuav npuaj qeeb heev na. 35 xiam ces pais 70 na, liab ob maib lawm na, ces kod xwb dua li thiab xwb na, rau qhov kuv vib qhob tias nws los phav tua qhov no na, nws tsis nqi pais tob npaum cas lawm yom. Ob maib ntsuab, ob maib liab na, ces rov qab txog theej thib uas yuav ntsuab kuv vib qhob li ntawd xwb na. Rau qhov peb saib volume nws phab nyaj nyas dawb zus dawb zus los yom, ces nws qhia tau tias hem qhais kuj tsis nqi ntau npaum cas, nws los txog lub xab tau niam hav qhov no nws yuav phav tua qhov no yom, nws yuav xaiv ve qhov no me ntsis na. Ces los peb lub saib nws puas xam maj yuav nce tuaj kom nto txoj xib nplos ntsej npe no nws mam nqi na. Maib no kod xwb tau na, tam sim no npuaj 7% na yom. Nim nim na, tshuav tsib vib xwb na, yuav tsum ntsuab kom laib rau peb na, maib khu nyiaj na. Ok, xuaim. Tam sim no npuaj los yog 91 dollar na. Ces kuv yuav so li no xwb tsis trade na yom, pas tas kuv li yog 499 ces kuv trade kom txog 600 no tab sis tam sim no 590 xwb yom, ces thwm tias kam nplais li 91 dollar na. Ces kuv yuav so li no xwb vim tias zoo nkaus taj laj kuj zoo nkauj tsis heev, kuj trade laj laib xiav xiav ua ke yom, ces peb so li no lwm lub sij hawm peb mam trade dua na.